Dah. Jeg ngidem. Pergina nak tolih sal betarik suud. Né ciri-ciri nak sing demenin timpal. Yén demen kén timpal ngudiang didian ditu. Sing makita kema. Mo nak é. Jeg cara godoh embun. Tuh, mara patuh gobanané tegen jani negen. Bangun. Bangun. Kéto mara kanggo. Né madan parekan disiplin. Sisi lipilin. Disiplin. Sisi lipilin. D. D. Si. Si. Plin. Plin. Disiplin. Sisi lipilin. D. D. Si. Si. Plin. Plin. Deli silipin. Disiplin. Oh, bisa aja. Oh. Mula-mula sira Patih Madri. Diri Ratu. Apa né? Tukang céngcéng ija. Jeg pabalih pragina. Bareng aja Pak Kemul. Yén uling tuni kéto kan luung. Jeg ngidem aja. Apa to? Jeg pakpak ka timpalé. Udah lambat gitu, nah. kéné kal jemak né. Muangé apa baé sih? Ngoyong, Dén. Pang pada-pada ngelah gaé. Silih céngcéngé. Pragina pang ngelah gaé. Sekaa gong pang ngelah gaé. Mai. Mai. Aduh. Oh, kan kena pines bukan? Dija pecalang né. Abut sep pinesé. Né nilainé kena nyén. Diolas. Amah liak sing kéngkén. Nyawa kena pines sakit. Né yo. Né, né yo. Né yo. Magaé pecalang. Bareng nak timpal da pabalih. Mai, répot san to muka ka anu, bén. Ya ngalang dah. Wah, aget kondén ke dini. Dong lén-lén ai. Padahal gobané ganteng san. Adi bisa mengkeb ditu. Nah, makenyem nang. Makenyem nang. Nak ja ganteng san. Busan nak seming aso negak ditu mara ke dini nyak barak muané. Dong lén-lén ai. Woi, pragina tolih. Jak dua kan mapalu né. Dum gaé nah, dum, dum. Kendangé di muaé. Céngcéngé di baisé. Ngerti? Terus, terus, terus. Madak pang kena pines. Hati-hati pragina sing baang sandal kena pines kan. Né nak tolih kan nengil né. Tukang céngcéngé baisé. Tukang kendangé muaé. Ngerti? Nu. Né kan tolih, né to tolih né lén. Ngidang sing makelo kéné. Cua. Né jak bisang-bisang pada gor itu. Adéng-adéng. Cua. Ci. Adi nengil. Masikan gong kan? Masikan gong adi mabalih timpal. Bareng né. Ya kenyem, kenyem. Timpalné kan disengal-sengal. Cek. Apa ya kadéna né? Kadéna cicing. Sék, sék, sék. Sebenarné nak pesu sing munyi. Ya nganggut-anggut kan masih sing orang apa nah bareng kan timpal. Oh, kan pesu kokohané kan. Cak! Cih! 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 Cu! Cih! Ada. Jeg ngidem. Pergina nak tulis sal betarik suud. Éngkén. Cuak. Cih. Mara tulih mara. Sing tulih apa balik, Pak. Né mah ciri-ciri nak sing demenin timpal. Yén demen kén timpal ngudiang didian ditu. Sing mau kita ngalih timpal kemo. Éngkén kal nengil. Yah. Jeg memegang. Sing mau kita kemo. Mo nak eh. Jeg cara godoh embun. Tuh, mara patuh gobanané tegen aja ané tegen. Tuh. Dija ngalih sekan gong ganteng-ganteng bin bagus-bagus dueg megamel. Di Gianyar umahné. Nyak sing kéné. Dicoba penganggo setel. Itu wasana bin telu nyang kedekal nyaluk tuh. Yén jumah téh ada nyak, cenik-ceniké nyak melajah gamel, megamel kéné dueg-dueg né. Pantes bir akrat sebilang latihan pesu ben. Pantes nasi jinggo abungkus ajak 40 né pesu ben. Banyak alit-alit ngajegang seni amat demen ati. Ni sebenarné ni luung daripada di rurung nguyeng setang ngeng montor beneh-beneh pretel. Jadi sing pis tuh. Sing ada nang muruk seni di balé banjaré ramé, di wantilné ramé, pesuang nasi bungkusé pada medasa. Ramé ba di banjar. Cang nak lén mekat urus. Iba aja urus. Jelema né. Ya jelema lah né. Cak! Cih! Cih! Ah, sing ada. Sing ada, sing ada. Cih artinya besuud. Cih, kalau gitu cek suud. Cih, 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 cih. Suud. Yah, urin suud jag intek. Kéweh. Idup dini di jagat Kediri Déwa Ratu. Lah, kéweh. Apa kadén ngranang? Apa kaulian ngwangsulang Diah Ratna Mangali, i déwék sing ja ngerti? Sing pepegateng nyama, gelem sing mati. Mara busan ajak maceki, mulih pules mati. Ané mati sing ngerti. Nak ngudiang ya mati sing nyambat. Amat belog nak mati to. Ni boy déwék kal ngantos nggilir ngéné. Kala demen keneh. Es. Oh. Lebet timpal teka. Benengan jejeh pesu ada timpal teka, eng demen ati. Hut, pesuang ban sidut. Asal bo ramé biasané nak ni kéto-kéto sing bani gén ramé, ramé gaé. Ilmu pametuané cara siap, ama kiri pesu di bengbeng nem ngetekuk malu. Awe ngalih kena badan utama dini di jagat. Luwih telu ada pacang désa madya utama. Titik yang gawe. Manut ajaran agama, benehné pang telu cing astiti bakti, semengan tengai kelawaning sanja. Masrana bakta liang. Dasarin raksa ening. Telu utang ada patut bayah sih abesik. Utang ring Ida Sang Hyang Widi to sing dadi pegatin to. Angka 6 bulan di patut nangiang odalang upakara. Rada bakti. Ini ané perlu dut baktin cima cihna ring Ida. Gusti Patih tu patut. Aduh. Ngapuja yang Inget ing sotaning dadi manusia, swadarma, inget. Pang kena ben cincidera, nak ngudiang cidup apa alih cidup adi cinsa idup. Ayo, ayo. Pang sida cing adi ané madan melah. Pang dadi tetulah dong hidup ini di mercapada. Nandang syarat. Beli, beli, beli. Luar biasa, Kang Suling. Pas gigis. Niki nak nawang, uning, ngerti cén madan tetabuhan, cén madan gamelan. Lemu sing ngelah gaé to. Né jejak pines ora bang maléak. Orang bana sakti. Dija tuna baktin cang bisa cang kena pines. Muntu liun nak uling tuni to. Sing bisa ngatur suksema kéto, bo. Mai bena gugumin anak, nunas ica nak bena pang slamet nak. Nunas ica. Ah. Apa ica to? Kedék, rahayu. Kedék tunas yang mai sih ke Bangli yang ngalengen. Yang dini bena nunas kedék rahayu, yang ke Bangli nunas kedék lén artiné. Begitu. Ngudiang bena nunas ica mai nawang. Ngudiang? Suba malinggih sesuunan nunas sugra dini di Pura Dalem. Ban rasa subaktin panjak bersatu di dalem Ungasan. Né ngalih sutreptan ikang negara. Sing dadi panduek kang pemimpin dini yang sing panjak rakyat sadar. Dini pemimpinné bélan ngajak rakyaté. Sakti ririh luwih pemimpin ulian nyén? Nyén? Ulian i panjak. Panjak dueg ulian nyén? Nyén? Dueg pemimpin ngénang jalan temeri tata teban juan. To boya, to boya né ulati to. Mana? Mawinan pang luung jalan pemimpiné. Sikel ngorta apa kel ngigel sini? Iya, kéto kauling di tuanang. Nyén ngadan iya di tebén puak. Kadén uli di tuanang. Begitu. Ah. Pang kena benci. Mawinan depang ké di Ungasan. Daerah seni pariwisata. Apa buin liwat nang GWK? Luung begumi dini. Sing cara beli. Sing ada apa. Ada kedék nang malu nai. Dia nak demen kapah-kapah man ngigel ke Ungasan. Déwa Ratu demen ati. Kemudian ci demen. Dija ngalih karpété liut kéné warnané to. Antara daki ngajak buuk patuh. Lu nganggén padang. Ya suba kéné trepti malinggih nunas sugra, jero mangku tiang wénten guyang betén aksamang. Ledang jero mangku malinggih betén iring tiang Ida Napak Pertiwi. Suksmang jero nggih. Jero betén malinggih tiang duuran jelék keneh tiang kéné. Mlebo sapunapi jero mangku istri duuran tiang ja betén. Ah, turah cang bokel kemo. Wéh, né berlema bising bisa nampi munyi. Mana? Mawinan kéngkén maksud ci? Dané sang sampun maraga suci, mawinan da suciang tiang. Ida sampun maraga suci. Di betén dané malinggih di guyangé bareng suciang. Nyén nak nyak mangku betén maguyang sing gaén di tongos aji mia. Lo tinggal pecalang luir Patih Agung lan Patih Anom. Déwa Ratu, Sang Hyang Yama siki, Sang Hyang Jogor Manik siki. Duh, yan kéné pecalang iwa, penengen pangiwa, sing lén tekén tugas, suksma jero pecalangé. Da tepuk tangan, sakit lima. Niki jero mabukti sampun mengawal pekerjaan yang luar biasa niki, ten titiang ajum jero né. Janten suud Calonarang ampun nyen jero membangun matangi nggih. Dawat bin puan suud Calonarang bin lun mara bangun. Buktikanlah kalau memang kita sebagai wakil rakyat ya. Ada, bener ini pancing ayah. Nah, seleneng batis ya. Nak ngudiang kéto? Mara bangun. Acah. Mang, dén malu, dén, dén. Dén, adéng. Mumpung bawa watang né besuut, kelemah jani kanyak-nyak. Makut taman luwih ikan. Ini belang mata awak gambar naik. Naik gambar. Naik santai kan. Nak Pak berbekal sih. Luwih sama kenan. Mami. Nah. Ngil. Monto ké gamel. Didian wak pragat. Ditu aja sasur, wak didin. Mula sing luung kena ngamel, da ja tiang ngamel ango. Diungasin di gumin seni ni. Jadi lengit ceng didian wak ke meragateng. Oleh ya leng ya di laling leleng kemang kandet. Bang bang deg bak deg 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 bak deg. Tang tang deg deg bak. Jadi jengit jeng jeng didian wak pragat. Iya. Kenyal limut masih. Dan nang izin banget. Deg bang deg bak deg deg bak deg. Tang tang deg deg bak. Jadi jengit jengit jeng. Lebih biasa tuh. Duit mantu gede banget. Ini cik belang ci batang wak ini. Ini nang ban barang apa bedek ini. Deng badeng deng badeng tang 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 pak. Badeng deng cik belang menek pun matan cai. Ini barang deh. Ini nyeng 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 tawang di gelem-gelem main ini. Tawang kang beli obat, ulang aja main masih. Pak jeng jeng pak encak pak tudeng ngebuk dengang bu. Nek tuun belang mut ya. Pangajaran nang nyang ning nyeng nyeng nyang pangajaran nyeng nyeng pak gak pak tudeng jeng maro teko beli tu. Nyeng ning ning pangajaran nyeng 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 gak pak tudeng. Eh, kijo nek kijo. Kijo dek kijo. Weh, Peratu dadi ati kéné nak diungas takon sing saut munyi. Aduh, oh nak ngalih tongos. Pih, makelo sing maan melali mai. Patuh biasi jumah jak dini. Oh. Niki nak penabuh niki. Igel, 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 igel. Memeh. Kéngkén to. Nang apa kumbung pak. Bang pak teng tak pak tebang deng. Memeh. Bung pak bung bung pak bung bung pak pak bung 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 pak bung pak bung dedupak pak dupak dedupak pak. Ada saya. Ayo, ayo. Pasang awak layah ni. Apa sing kena ke dini tu, ban demen atin tiang belaib-belaib tiang niki. Dua tiang utang acara niki yakti tu. Undaki Bupati Tabanan mangkin ngresmiang pelantik camat iko bung tiang kemo pas masih bung masih undangan ni gitu. Mai masih ke ungas pang mangatur layah masih curi kita Betara pang selamet jagat Bali. Mangkin nak jangan mana tak kena uning uning antuk musim sabah panas. Musim panas sabah dikeken gelombang menek gempa wénten daweg niki 6 skala Richter tu. Apa? Orang nyaman tiang di bukit kune keras jelek kena. 6 skala Richter. Bungut 6 skala Richter. Ketonya kesiap kena ragu ngoyong di Gianyar. Tuh. Orang model inuh monto jak kesiap kena tiang kengken nyamo di Pecatu, kengken nyamo di Nusa Dua, kengken nyamo di Ungas. Kita kena tiang belaib-belaib tiang mai tu. Kadini ngal suut gempa tu. Yakti tu, amat cepet kan. Kenten cepet kadi tatik kenten Sang Hyang Atma kone di jagat. Jadi dia terledang melinggih di anggo sarira makin ila-ila makta jiwa permana. Cang berpikir tu. Ni kenah beli apa? Gempa gede. Aduh, jemiru melabduk tu. Kaden cang tobah jajagin ci. Maksudnya? Alih duk-duk ni. Ane gelas-gelas tu tempel di nasi. Sing jo keto, nya aja beneh ilan keto. Rap Ida Betara len pelinggih adane. Ngene. Tongos adane, dia je nyacat wak idup dadi jelema. Wak pada kuang, yan saja beneh genep, kamen ne genep ja bemai de kamen ne sing pragat aba mai. Sing lah ati di Ungasan. Kuta Selatan gumi berwawasan seni budaya. Umah pergina dini beli, umah seni dini di Ungasan beli. Ah, merekak ci. Adi gitu? Ci gumi seni. Dini nunas pura di Ungasan patut diki nggih. Gumin seni ni. Sing saja. Adi sing saja. Yén saja dini gumi seni, adi cang upah. Apa? Yén saja gumi seni, adi cang upah. Yén saja gumin seni, ngudiang cang upah. Ané ngupah beli nyén. Yah. Sing ada ngupah né. Lantas cang sing ngidang meli kamen né. Sing ja kéto, yén saja bena dueg, ngelah bena kebisan magending, masanti bena, ngelah bena bisa magamel, magamel bena pura, bisa bena ngigel, ngigel nah aturang. Dong aden awak bisa monto gén. Adi monto beneh nak baris nah. Beneh nak magending nah. Dong aden awak bisa. Oh, nyak magending beneh munyin ya. Saya ngebas ngedang basang. Anak ngadani. Yén saja raga panumadyan dadi manusa maurip, desan raga ngadén iba cara guak, kebelokan, ketunan, kedua ke depang, anak ning ngadanang. Inggih, nika pasantian saking Payangan Kaler, durus. Geginane muga nyampat. Oh iya, ai, Bang Gending. Uyak gending. Muga geginan raga nyampat, ya raga nyampat kénkén. Nak ngudiang nyampat. Pang kedas. Bersihang lulu. Apa né patut sampatang? Ané daki, ané sing luung, benin to. Ah, ané patut sampatang, Tut. Apa? Né patut sampatang. Beneh apa? Apa cara ci sampatang? Luluné, jelas. Kotorané. Lulué sampatang. Masa sanggah sampatang? Beneh, to, belum. Cu. Kéto nyén. Gumi seni pang tawang. Beli apa kanjak beli nengil nak saja beli bisa matur. Kanan ikang gumi jani kénkén. Ida Sang Prabu lantas. Duh, kéweh. Genyong uling pitung dinané sing jenek alunguh. Oh, sing pesu kukuan saé. Biuta panjak dini lantas. Sekat saja. Pawangsul kewaliang. Mak. Pesu lantas rebapé. Dané Patih Sudarsana, maling ot, maling saji. Makejang, idéng paririan, kénkén bet madaya jani paman, kéto pamudi Ida Sang Prabu. Saja. Jani ada kanan Ida nunas gula, tabeng wijang, rakian Patih Madri. Madri. Kawawa antuk dané Patih Manghori, kénkén pikengkem Idané. Jeg nyabran wai, jeg terus dané tangkil ke Kanti pul sétraé. Kénkén ya unduké. Kénkén. Ajil. Ngéné. Apa deh? Win benak mati tekoné. Jak macelalukan di ban jingah sing renguang ci gelah bakal medal. Wé, lubak inyen ci, lubak ketan ci. Nah. Nah, ci bu lubak ambangin. Wah, ora lubak inyen. Eh, keblok jat nasi, eh. Alo-alo nagih ngeblok, main keblok ngeseng nasi, eh. Eh, seluk cang cadik ci, eh. Main seluk cadik cang. Kikih cang bungut ci, eh. Tanu sing cang polon ci, eh. Peseng cang nasi ba. Dadiang cang lengis nasi, eh. Nah, yén ba dadi lengis kan ada anggon apun. Banyak kénkén to. Banyak pesu bokné. Alo-alo kéto ya masaut. Nyén né tawang beli. Nyén né. Takon anaké. Ampura. Di tiang matakon. Saput sira niki? Ah, saput sekan gong, eh. Maksud singken? Kenal beli ngorang apa? Nyén né. Nas gura, sampin sira niki. Hah, ah, saput sira niki gitu, saput. Apa ya ora né, rajak, rajak. Raja. Sai ring ci rasa sing kena ban ci ngingetang uling suara kena ban arka. Sira Rakriana Patih Madri bipraya medal nyén kadén ci. Wah, dané Rakyan Patih Madri kenang kéngkén. Malaib, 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 malaib. Nah, kéngkén to. Sing puk cang apa? Da nak nolih lampu, lampu merkuri tolih. Cang sing ada nolih lampu. Kéngkén to. Ulap matan cai. Borin da meleng lampu, buta mata nuang. Cang sing ada nolih lampu. Apa belum? Lampu masinarang si nas ci. Ané si nas ci da mental si matan cai. Nah, kéngkén cang rada gluduk jelema, eh. Malaib maksudnya pasukan disiagakan. Pasukan siaga. Hansip Andra Pecalang disiapkan. Hansip. Pertahanan sipil. Wandra. Pertahanan rakyat. Pecalang. Pertahanan desa Pakraman. Peceleng. Aduh. Hansip Andra Pecalang. Inggih. Siap. Gerak. Heng, ruang ketang baju baru tebut. Ya, lebih sik bang, sik paman dulu. Sekarang tebut di belakang pemelang kejang. Hansip baru tak sueng gitu. Hansip Andra Pecalang, siap, gerak. Gong, sini gong. Kéngkén to. Ni kan gong si di orang, mata pelang kau. Lagu tu ngebah baju, betawang baju baru. Ingat tu, bang sik. Hei. Nah, sekarang, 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 sekarang. Hansip Andra Pecalang, siap, gerak. Ah. Kéngkén ci nanjungin. Sing bisa bareng-barengan. Bareng. Gerak, gerak kita pang disiplin. Subarengan to, subarengan, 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 subarengan. Hitung lah, hitung, hitung, hitung. Oh, isin nang hitung, pang nyak subarengan. Pang nyak bareng. Nera. Hansip Andra Pecalang, siap, gerak. Satu, dua, tiga. Lemah-lemah apa? Iki nih. Bo hitung adi nganang lima. Orang nah di julungeng. Apa, eh? Di satu apa di dua apa di tiga, eh? Di 600, eh. Di tiga, eh, ulung itu, di tiga, di tiga, di tiga, eh. Itu napang seken, di tiga ulung. Hansip Andra Pecalang, siap gerak. Satu, dua, tiga. Kéngkén to. Ubo bakat. Apa, eh? Tiga, eh. Pada nama kadang penyu di gitu-gitu. Maksud gelah di tiga, eh, pang ulung sembarangan. Neret sekenang. Hansip Andra Pecalang siap gerak. Satu, dua, tiga. Lencang kanan, gerak. Wah. Ciki maksud ci? Apa? Kencang kanan, gerak, ceres, ci mundur, masak cang bah. Kan sing mungkin. Dia nem meragat. Masak cang bah, cang nang rambang. Becing, becing, dom lampu, becing, dom lampu dulu. Pang tepuk karuan tuh. Kéngkén to. Nih, lampu bin matian. Contoh, contoh, contoh. Nara, Hansip Andra Pecalang siap gerak. Satu, satu, dua, tiga. Lencang kiri, gerak. Masa serewek, serewek gitu, Bang. Apa ijo do unduk kencang kiri? Eh, ci paling kanggo lencang kanan, sing kanggo lencang kiri, sing ada. Sing ada kencang kiri, ini ada kencang kanan, kin kencang depan. Mana ada jani lencang apa jani? Pan, pan. Pan, cang durin. Ini merotes gini. Ini bebenyah nes boy. Nih, cang kencang kanan, cang kena kiri, cang kena. Jani belah dak sino. Lencang kiri sing ada. Sing ada. Ah, lencang kanan sing kanggo. Sing kanggo. Ané jani lencang apa? Depan. Orang kin anak. Duh, Batara ring dalem munggah sing suécin di tiang Ratu. Pang tiang selamat sira ya ngaé jelék-jelék. Pang tiang nampet jelék ipun. Lah ayam selem siki tu. Nang udiang pedang-pedang alih siap selem. Agon nyamleh. Nyamleh apa nih? Nih nyuh ba mekelaseng. Depan, kenceng depan. Nih. Hansip Andra Pecalang siap gerak. Satu, dua, tiga. Benyah, Nes Boy. Perhatian. Man, sing ide hitung iki. Pasukan di depan. Apa, Bin? Balik kanan, lencang depan, gerak. Dija maan unduk kéto. Adi jak protés kan ci to. Né kemenan pasuk né mula iri. Masa pang telu kena sing maan nguliang nang cepok. Perintah atasan dituruti oleh bawahan. Bawahan menerima perintah atasan. Jelema dueg, nagih masih dadi Pak Lurah. Anak macan di hutan yang sunyi. Anak macan di hutan yang sunyi. Artinipun, Ratu Gusti. Jangan macam-macam, saya akan bernyanyi. Wah, mapantun nang. Bungan sandat jembiring mitir cepaka jepun mawar merah. Nyak mawar apa ja sing ditu? Artinya? Angon canang. Beseken to. Cah, né jelema apa ajak mairing mapantun nang. Maksudnya? Bu, anak macan di hutan yang sunyi, jangan macam-macam, saya mau nyanyi. Saling ada jawab né. Ada jawab. Memang né beli bisa. Cang ba ngajin kéngkén. Kéngkén modelnya. Kajo, kajo. To, kajo. Kén kajo. To. Nah, pokoknya ngajar nang. Kajo, kajo, luas ke gunung. Men? Kelod, kelod, luas ke pasih. Artinipun? Lemo sing ngelah gaé. Adi kéto? Iya, ngelah gaé ke pasih sih, aliang bobe. Dah. Jil. Ya. Mari dulu lagi sedikit. Mari dulu lagi sedikit. Kemo naé, nangkil. Duren, pepaya, nangka, nanas, apel New Zealand. Apa to? Lakar banten. Acah. Jil. Yang. Mari dulu lagi sedikit. Artiné? Nyényé jan Gusti né. Yang Gusti, pang kéto nah, dari parang kéngkén pawa titiang punapi? Udiang dini ngejang bulan. Cing. Misi bungkung limané, tatak lotok, tatak lotok. Ya gebok bungkung né mai. Aduh, sing nyak batu akik mapalu jak batu akik. Sing kéto cang nak bakti beli. Ayu anunaning pariatna aja doh aja semawa aja kulan tetabuhan gelah iki. Nah. Tetabuh arak berem ijo ni. Ganggu. Tabuh arak berem. Arak berem nabuh. Eh, tabuh. Orat nayu. Eh, eh. Cang itu banyak anggem nah. Cuh. Cuh. Wir sampun. Natan ning pasiré. Nini lulus Ratu Gusti Saratan rangsaken riyo. Pangbaning kekayuné. Duh, cia, di. Ya. madan parekan disiplin. Sisi lipilin. Disiplin. Sisi lipilin. D. D. Si. Si. Plin. Plin. Disiplin. Sisi lipilin. D. D. Si. Si. Plin. Plin. Deli silipin. Disiplin. Oh, bisa aja. Tuh. Iya. Negak. Negak. Jil. Yang masuk angin, Gusti. Aksama ten ngirang sabakti, ten ngidang bangun. I Wijil ci masuk angin. Masuk angin. Pantes. Goban ci seming, tensin ci rendah. Bareng bangun, bareng negak, pungkat ngasin. Nyén tanggung jawab? Ipunta bayuné gedé. Makananipun. Empat sehat. Doma seket sempurna. Tuh. Siap. Bangun. Bangun. Tuh. Siap. Negak. Negak. Jil. Yang masuk angin. Ten ngidang bangun. I Wijil masuk angin. Rematik kumat tujué kambuh. Rasa merusat pesu. Ten rasa merusat. Asam urat. Asam rusat. Sama rusat. Asam urat. Sama rusat. Yén bareng bangun, bareng negak. Au nyak ngasen mati lantas. Nyén tanggung jawab? Ipunta bayuné gedé. Makananipuné. Empat sehat, lunga tak eket sempurna. Tuh. Siap. Bangun. Bangun. Tuh. Siap. Negak. Negak. Tuh. Siap. Bangun. Negak. Plak, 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 plak. Eh, lubak kinyen, Ci. Lubak ketang, Ci. Sangsot tak nasi. Mi, pantot kan, Ci. Dadi bani lagut mara dadi raja. Maksud patih raja. Bener. Dadi patih. Yén naké dadi patih, wenang merentah parekan. Patih dadi merentah. Ya. Yén parekan sing dadi merentah patih, sahananing perentah patih ci wenang tunut. Kénten, Tu. Ya. Pun belog titiang, Tu. Makané ci dadi parekan. Inggih, titiang mangkin mataken. Apa kal takonan? Nika napi, Tu? Nih. Nggih. Nih, madan saput utawi jil. Ah.